Уӕ бон хорз, нах телекӕсджытӕ! Паддзахад Аланийы ног хабӕрттимӕ комкоммӕ эфиры зонгӕ кӕнын ӕз Кокойты Агуындӕ. Уагъд ӕрцыд парламенты ӕмбырд. Боны фӕткмӕ хаст цы фарстытӕ ӕрцыдысты, уыдон фӕдыл уӕрӕхдӕрӕй у Кокойты Анжелӕйы репортаж. Къухдариуӕгадӕй уагъд ӕрцыд ӕмбырд Хуссар Ирыстоны территоримӕ коронавирус ма рбауадзын ӕмӕ апырхы ныхмӕ мадзӕлттӕ райсыны фарстытыл. Ӕмбырды хайад райстой депутаттӕ ӕмӕ парламенты аппарат. Банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, Уӕрӕсейы Федерацийы хицауад уагӕвӕрд райста паддзахадон арӕныл уадзӕн пункттӕ сӕхгӕныны фӕдыл. Уыдон нымӕцы Хуссар Ирыстонимӕ арӕныл дӕр. Уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕ бар уыдзӕн нӕ республикӕмӕ уӕзтӕ ӕмӕ фыццаг рады хъӕугӕ продукттӕ ласынӕн. По поводу провоза продовольственных товаров и товаров первой необходимости. По информации из таможенного управления Северной Осетии, данные машины будут проезжать в обе стороны, но в машинах должен быть только один человек, это водитель. И сейчас в правительстве тоже разрабатывается вопрос, чтобы эти водители тоже после рейса были на карантине. Парламенты сӕрдар Тадтаты Алан ӕрсидт республикӕйы ӕппӕт цӕрджытӕм, цӕмӕй ӕмбаргӕ ахаст равдисой коронавирусы фӕдыл сӕвзӕргӕ уавӕрмӕ ӕмӕ хъахъхъӕной ӕдасдзинады мадзӕлттӕ, цӕмӕй нӕ республикӕйы территоримӕ тӕссаг вирус ма ӕрбахауа ӕмӕ ма апырх уа уый фӕстиуӕгӕн. Я бы хотел обратиться ко всем, чтобы с пониманием ко всем этим мерам отнеслись. Не дай бог, хоть один больной попадет в Республику Южная Осетия, это уже не один больной будет, а под подозрением будет очень много людей. Так что максимально ограничить выход из дома, как самим, так и членам наших семей. Тадтаты Алан депутаттӕн бахӕс кодта, цӕмӕй ӕмбӕлой адӕмимӕ ӕмӕ сын хъусын кӕной бӕлвырд информаци, цӕмӕй ма халой карантины режим. На совещании у президента оно было обозначено, чтобы мы тоже, как депутаты парламента, вот, следили за ситуацией, доводили до своих избирателей те меры, которые принимаются, чтобы это все исполнялось. В том числе, и если в наших округах где-то несанкционированно работают магазины, которые по постановлению правительства закрыты, чтобы мы на это тоже обращали внимание. Хуссар Ирыстон у чысыл республикӕ ӕмӕ нӕм иу рынчын дӕр куы уа, уӕддӕр ацы хъуыддаг гӕнӕн ис стыр зиан ракӕна нӕ чысыл нымӕц адӕмӕн, банысан кодта парламенты сӕрдар. Кокойты Анжела, Гаглойты Ацӕмӕз, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Мах хъуамӕ бузныг уӕм Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты кӕй фӕрцы фӕуӕлахизтӕм уыцы ветерантӕй ӕмӕ ма рох кӕнӕм уыдоны стыр хъӕбатырдзинад, кӕцыйы ӕвдыстой хӕсты быдыры ӕмӕ фӕсчъылдым кусгӕ дӕр. Нӕ исӕн къорд фӕуазӕг хӕсты ветеран Джиголаты Текълемӕ. Уый радзырдта йӕ царды истори ӕмӕ хӕсты хабӕрттӕ. Джиголаты Теклейыл цӕуы 93 азы, фӕлӕ дзы рох ницы у. Тынг хорз хъуыды кӕны йе ппӕт цард, фӕлӕ уӕддӕр иуыл хуыздӕр хъуыды кӕны йӕ сабидуг. Ӕрымысыд, куыд ӕнӕмӕт ӕмӕ хъӕлдзӕг уыд, цалынмӕ Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕст нӕ райдыдта, уӕдмӕ. Уӕд йӕ райгуырӕн хъӕу Снегӕй хӕст ма цыдысты нӕлгоймӕгтӕ се ппӕт дӕр. Хъӕуы ма чи баззад, уыдон куыстой ӕхсӕвӕй-бонӕй. Фӕлӕ хӕсты уӕззау рӕстӕджы ацы хъуыддагыл ничи хъуыды кодта. Алкӕй хъуыдытӕ дӕр уыдысты, фронты чи хӕцыд, райгуырӕн бӕстӕ фашисттӕ чи хъахъхъӕдта, уыдоныл. Ам куыстам чызджытӕ рымбырдысты мӕм-иу куыст фсӕртӕ уагътам, куы там цӕрӕтӕ амадтам. Фӕстӕдӕр йӕ кӕстӕр ӕфсымӕртимӕ ӕрцардысты Цхинвалы. Царды ӕппӕт уӕз ӕрӕнцой кодта ӕвзонг чызджы уӕхсчытыл. Текъле кусын райдыдта агуыридуруадзӕн заводы. Куыст уыд тынг уӕззау, уӕлдайдӕр та сылгоймагӕн, фӕлӕ быхстой, арӕзтой ӕппӕт дӕр уӕлахизы нысанӕн. Фӕстӕдӕр фронтмӕ акодтой Теглейы кӕстӕр ӕфсымӕрты дӕр, сӕ иу фӕстӕмӕ нал сымбӕлд йӕ райгуырӕн бӕстӕйыл. Ацы хъуыддаг ӕрымысгӕ, Тегле йӕ цӕссыг нӕ баурӕдта, уымӕн ӕмӕ йӕ ӕфсымӕртӕ уыдысты йӕ хъӕбулты хуызӕн. Тегле бабыхста ӕппӕт маст ӕмӕ зындзинӕдтӕн, ӕмӕ нӕ фесӕфта йӕ иууыл хуыздӕр миниуджытӕ, адӕмы уарзын ӕмӕ сын кад кӕнын. Уый ӕрымысыд ӕппӕт дунейы Стыр Уӕлахизы, Советтон Цӕдис фашистон Германы куы фӕуӕлахиз, уыцы хабар куы айхъуыст, уыцы бон. Игъӕст фӕхъуыстон. Кӕцыппыстне, да, meer dan, meer dan, meer dan. Maar, maar meer, meer dan, Maar я хастан фӕнӕрдӕм. Куы йӕ федтай. Стыр Уӕлахизӕй 75 азы фӕстӕ дӕр уый бӕллы фарастӕм майы театралон фӕзуаты рацӕуын ӕмӕ ветерантӕн арфӕ ракӕнын. Хорзӕггонд уӕд дзӕбӕхӕй, нӕнизӕй, нӕнызтӕй, нӕ мастӕй мӕ цӕрын хъуаг уӕд. Ацы лӕмӕгъ, фӕлӕ удыгъӕдӕй фидар сылгоймагимӕ фембӕлды фӕстӕ адӕймаг бамбары, ахӕм гоймӕгтӕ стыр фӕд кӕй ныууагътой махӕй алкӕй царды дӕр. Уыдон цӕвиттоныл ныры фӕлтӕртӕ ахуыр кӕнын цардуарзыныл, ӕппӕт йӕ зындзинӕдтӕм нӕ кӕсгӕ, нал ӕвварс адӕммӕ хӕлар ахаст дарыныл ӕмӕ сын бахъуыды рӕстӕджы ӕххуыс кӕныныл ӕмӕ цыфӕнды уӕззау уавӕрты дӕр къухтӕ ма ауадзыныл. Чертхъоты Регина, Коцты Аида, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Абон йӕ райгуырӕн бон нысан кӕны Хуссар Ирыстоны аивӕдты сгуыхт архайӕг паддзахадон драмон театры сӕйраг режиссер ӕмӕ аивадон къухдариуӕггӕнӕг Дзуццаты Тамерлан. Юбиляры цард ӕмӕ аивадон архайды фӕдыл нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕй бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Дзуццаты Тамерлан у ахӕм адӕймӕгтӕй сӕ иу, кӕцытӕн стыр арӕхстдзинад ис хицӕн фӕдыздӕхӕнты. Уый стыр хайбавӕрд бахаста национ театры райрӕзты хъуыддагмӕ. Йӕ аивадон фӕндаг райдыдта Цхинвалы музыкалон училищӕйы, ам иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтимӕ каст фӕцис актерон факультет. Юбиляр куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ ахӕм дӕсныйад райста йӕ ныййарджыты фӕндоны ныхмӕ рацӕугӕйӕ, фӕлӕ фӕсмон никуы фӕкодта. Когда здесь объявили об этом, что будет набор на актерский факультет музыкального училища нашего, то я сразу побежал туда. Хотя это все было происходило тайно от родителей. Готовили меня всей семьей поступить куда-нибудь в Москву или в Питер. Там на все планы пришлось мне нарушить, как всегда, всем. И пошел на актерскую стезю. И до сих пор не жалею об этом, потому что то, что я сам выбрал свою профессию, это, конечно, можно было по-другому сделать свою жизнь, но если бы мне вернули опять те же времена, те же годы, я бы, наверное, выбрал все равно эту профессию. 1991 дыккӕгӕм азты йӕ ахуыр адарддӕр кодта Мӕскуыйы аивадон кусджыты квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны фӕдыл институты. 1994 азы ӕрыздӕхт йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕмӕ йӕ уыцы аз дыууын ӕстӕм августы снысан кодтой паддзахадон драмон театры аивадон къухдариуӕггӕнӕгӕй. Уӕды рӕстӕджы Хуссар Ирыстонӕн уыд тынг уӕззау рӕстӕджытӕ, рухс дӕттой графикмӕ гӕсгӕ куыстмызд уыд тынг чысыл ӕмӕ уый дӕр афоныл лӕвӕрд нӕ цыд. Ахӕм уавӕрты дӕр Тамерланӕн ӕнтыст спектакльтӕ ӕвӕрын, кӕцытӕн уыд стыр ӕнтыст. Уӕд фӕбӕрӕг Дзуццаты Тамерланы продюсерон курдиат дӕр. Режиссеры ныхӕстӕм гӕсгӕ йын йӕ архайды стыр ӕххуыс бакодта театры коллектив. Этот коллектив смог не умереть, смог остановить вот эту смерть театральную. И вопреки войне, вопреки смерти, вопреки всем болезням, которые тогда тоже были, вопреки всем условиям, потому что не было условий никаких, около печки репетировали, около печки это все делали и создавали такие продукты, имеется в виду спектакли, что народ валом валил к нам на спектакль. Дзуццаты Тамерланы зонын райдыдтой театралон дунейы. Курдиатджын режиссеры ӕвӕрд спектакльтӕм куыдфӕндыйы цӕстӕй ничи каст. Ног ӕвӕрд спектакльтӕ-иу уайтагъд айхъуыстысты сценӕмӕкӕсджыты хсӕн. Ныры рӕстӕджы театры коллективӕн куыстӕн арӕзт ӕрцыд ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Тамерлан йӕхӕдӕг куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ уый фӕстиуӕгӕн бӕрндзинад фӕфылдӕр, фӕлӕ труппа рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ театруарзджыты зӕрдӕтӕ барухс кӕны ног ӕвӕрд спектакльтӕй. А сегодня с нас и спрос больше. Ну вот мы вам все сделали, все, что, о чем вы мечтали, у вас есть. И давайте, работайте. И мы стараемся, мы работаем, потому что мы стараемся сегодня ставить спектакли, и сегодня вот, возобновлять те старые постановки, которые у нас были во Дворце культуры Совета профсоюзов, которые, где мы работали перед новым зданием, то сегодня мы восстанавливаем эти спектакли уже с другим оттенком. Уымӕй уӕлдай ма Дзуццаты Тамерлан зындгонд у куыд бирӕ телеуынынадон алӕвӕрдты уадзӕг, афтӕ дӕр. Ацы професси йын къаддӕр цымыдисон нӕу, уымӕн ӕмӕ куыд театры, афтӕ телеуынынады эфиры дӕр хъахъхъӕны йӕ адӕмы интерестӕ. Гобозты Агуындӕ, Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон». Ныр та базонгӕ нӕ республикӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Райсом фыццӕгӕм апрелы Знауыры районы уыдзӕн асӕст, рауардзӕн къӕвда бонӕй 15 градусы хсӕв дыууӕ. Дзауы районы ивгӕ асӕст рауардзӕн къӕвда бонӕй 14 градусы хсӕвы дыууӕ. Къуайсайы дӕр асӕст уардзӕн къӕвда бонӕй 6 градус ӕхсӕв иу. Ленингоры районы асӕст уардзӕн къӕвда бонӕй 14 градус ӕхсӕв ӕртӕ. Нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвал дӕр асӕст рауардзӕн къӕвда бонӕй 16 градус ӕхсӕв ӕртӕ. Ахӕм уыдысты сахатмӕ нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутӕ стан зӕгъын нӕ ног фембӕлдмӕ эфиры.